Tunia hi episode 8 ini ngai diu ahi. Junpyo in Jandi chu akoi chah kheh in, lungset tah in khatvei beh hijongle kalungset ne nei tin atin, Jandi jong chu athip chat in ama jong akitom doh in, nopmo asa in ngaidam athum in ahile, Junpyo in tutah a nathusei chu ipi ahi nahet nam? Mi bolthei tah keima nakoma katao hi chu me atin, Jandi in ahivangin kahin kithopi thei poi atin ahile, Junpyo in ipi bola nangnu tabang chunga hi kachuh khah ham? Tutah a hi chance nalhasoh ahitan, jingle kap kap jongle chun kadon lou ding nahitai, atin ahile, Jandi in hiche chu kadei ahi atin, Junpyo in ibol thei chan bol nahite atin, ama jong lungnom mo tah hin achedoh tan. Anunga hin Jandi in kisih mong mong pong kate atitai. Ajing hi swimming competition ni ahitan, student dang ho jong chu aum uvin pasal khat hin ajo lhon lou le Jihu hi F4 a pat a kinodoh a, Jandi jong school a pat kinodoh ding ahi atin, student khat hin ijemtin jou hon tele la atin ahile, khatpa hin ahilou lou thu sei hih in atitai. Junhee jong agalut in, hung potdoh tauvin atin akoudoh tan ahile, khat ho loi jong chu ahung doh tauvin. Jihu le Woobin chu akitet go masa lhon tan. Amani jong kitet dingin tui a chun achom lut lhon tai. Amani nung hin Jandi le Jiyoung kigosan aum lhon in, Jihu agalhung masa tan ahile, Jandi jong tui lah a chun gangchal in achom lut in, Yijung in anung ahin del in ahile, amani hi akibang thim gelgol lhon tan, akitet pet lhon chun phut lou helou in light ahung thi tan. Chomkhat jouvin ahung vah kit tan ahile, Junhee hin agal vet na ahile, Junpyo ache phei chu agal mu tan. Junpyo in light athim tha ahi chu ahetai. Swimming competition kichai hin pam langa ahung pot tauvin, Junhee in nani ni lhon a khatcha nakinodoh lhon lou ding ahitan. Koimacha complain umlou pi chu natin adong in ahile, Woobin tenin jong aumpoi ati lhon in, Jandi in jong kipa thu asei jin ahile, Junhee in kei joh in kipa thu kasei ding dol tah ahi. Mi khat jeh in kanaopa hi ahung ching lheh jeng tai. Ol in kimuto taute tin achedoh tan. Gaeul in tun vang kalung among sel tai tin akipah lheh jenge. Yijung in competition chu anom lheh jenge tin Jandi chu chibai abol in, Jihu koma Junpyo gakimupi inge kate atin achetai. Jihu le Jandi jong ahung kilhondoh lhon tan. Jihu in, kei toh dating a nache nom am atin ahile, Jandi hin ipi kasei e tin alungdong kei jin. Chuphat in Jihu in jong amo nuisat tai. Woobin teni hi Junpyo koma agache lhon in ahile, Junpyo in, preschool ikai lai uva Jihu robot kasuhset chu nahet nalai hon am atin, Woobin in, henge thinga kisem pen chu am atin, Junpyo in aneo lai u chu ageldoh in, khat ho thum hi akichem uvin ahile, Jihu hi aning langkhat a hin atouvin, thinga kisem robot akichoi chu aveve in ahile, Junpyo agachen agalahpeh in, kei neipeh in, katoi jouse kapeh ding nahi atin, Jihu hi anom pon ahile, Junpyo in ahithei poi ti, aum thei poi atin, ajampi tan ahile, akiba lhu in, a toys chu tola akhilhan. Kar khat hin a toys chu atat kha in ahile, achip deh jeng tan. Jihu alhei jel in, ahal ho chu agakilo in, a toys chu ave in akap in ahile, secretary pa agachen Junpyo koma, apa in akhut tah a asem apeh hi chu me, ibola nasuhset peh ham atin, Jihu chu alhase val in akap in, chuchu ageldoh in ahile, Junpyo in, achunga hin batsah ding kanei e ti kagelgel jenge atin, Yijung in, chujou phat le nasah chai ding tahi la atin, Junpyo in, Jandi hi kei kachan lou le koimacha chansah ponge atitai. Akihounau hi aunu hin ajadoh in nuiseuvin adalha tai. Jandi hi Jihu toh akimuto nom jeh hin guhthim hin a room a pat in ahung potdoh in, insung chu avet na ahile koimacha aumpon. Ama jong hi guhthim a potdoh ding aga ti tah hin, a inkote hi ahung lhaidoh uvin, hoilai a nache got ham atiuvin ahile, Jandi in exercise bol a kache ding ahi atin, apa in adaijin, chuvon a chu nache got ham atin, anaopa hin, Jihu toh dating a nache got chu na atin, Jandi in ipi ti nahet ham atin ahile, anu hin, Junpyo lungnopmo chu anopmo lheh in, hijongle lungsetna kiti hi igel bang ahithei jipon, ipi lampi najot ding hijongle, nalhunna ding mun chu adih angai je, atin, Jandi in ipi naseina ham, atin, anu hin, Jihu maiya namelhoi angai je, atin, anaopa hin, nasongkhol jong chu cholval lou ham, kisuhsing be tang, atin, adai jin. Apa hin, nane jong agoval in lipstick kinu tang, atin, anu hin, numei hi anam apoi a poimo ahi, atin, perfume ahin ladoh in, adasasa chun perfume akap khum tan. Jandi in che tange, atin achedoh tai. Junpyo a imu nalai jin ahile, aloi teni ache lhonin aga thoudoh lhonin Woobin in, hungin shopping ahilouleh shooting a cheu hite, atin Junpyo hi anom ponpon akikhuh chah khen ahile, aloi teni hin, hibanga weather hoiya ina nakikhum tup chah khe got ham, Jihu le Jandi hi nomtah a dating che lhon maithei ahi, tin adai lhon tan. Yijung in Jandi le Jihu in ipi abol dem tin kagelgel jengin, nanop le nomtah in kimu tan, ati lhonin. Junpyo chu aum thei tapon, akitom jahjah tan ahile, ache lhonin, hung potdoh in tin aga koudoh lhon tai. Jandi le Jihu jong sakol buh a chun ache lhonin, Jihu in, hiche sakol hi Sohyun in Christmas gift a eipeh ahi, atin ahile, Jandi in, kei jong uinou kadei jeh in, ni li an ne louvin ka um in kakiphin e, atin. Jihu in achutile ipi ti nakichai hinam, atin ahile, Jandi in, mol kaneh phat hin kei jong kahung kigeldoh e, atin. Jihu in uinou joh hilouva, sakol joh hile ipi ati dem, atin ahile, Jandi hi alungdong kei je. Sakol chunga chun ahung tou lhonin avah lele lhon tai. Jan hin amani jong amun khat a hin aga che lhon tan ahile, Jandi hin amun chu avet na ahile, masanga Junpyo daplah a atouna mun chu ahi chu ageldoh in, ama jong athip beh in, Jihu in langa khu ride na iche ding ham, atin, Junpyo toh ana chena mun ahi jeh chun ama jong athip beh tai. Junpyo hin anung lhon hi ajui jui jin car a chun atou thim beh in, a driver pa hin na coffee ding atin a coffee chu ape tan ahile, masanga Jandi toh coffee adon lhon a atou lhon chu ageldoh in, thip beh in a coffee chu akidon tai. Jandi teni jong asung agalut lhon ahile, coffee machine amu chun aman jong Junpyo achohpeh chu ageldoh in, Jihu nadon nom am, atin ahile, kadon nom poi, tin achedoh tan. Amani jong achung langa hin aga kaltou lhonin ahile, Jihu in, hitabanga riding hi ka first time ahi, nidanga nang nana che kha am, atin, Jandi in ache kha chu aseipon athip beh tan. Akihei lele ahile, jan khat a Junpyo toh aumchan chu ageldoh in, banga thil kijih khat chu ahin mudoh tai. Akijih chu Junpyo le Jandi first night tin akijih in, hiche nijan a chu ama imut kah a Junpyo hin banga chu ana jih dan ahi. Athip beh jeh chun Jihu in nadamlou ham, atin, Jandi in ahipoi tin amo nuisat tan. Amani jong laiya kon chun ahung potdoh kit lhon tan, Jihu akinunghei ahile Junpyo gari sunga um chu agalmu tan. Chuphat in aman jong amo nuisat tai. Sohyun lim kibehna waiting shed a chun aga che lhonin, Jandi in Sohyun hi phapha na ding baha, atin ahile, Jihu in ama thu chu seipo hite, atin, Jandi in nopmo asan ngaidam athumin ahile, Jihu in, kingaidam theina um ahile, law le police ipi aum khoh khoh ngai ham, atin, Jandi jong chu athip chet tan. Jihu jong chu nuisevin achedoh tan ahile, aman jong anung ajui tai. Jihu in Jandi chu bike a a in uva hin apui jin akum lhon tan ahile, Jandi hin lai hi hoilai mun ham, atin, Jihu in ka in u ahi, atin ahile, Jandi hi alung adong kei jin. Insung agalut lhon tan, Jandi chu alungdong in adah lelen, room a chu ava lele ahile, table chunga lim kitah ho chu ahin mudoh in, Sohyun le Jihu neolai lim jong chu amun, akihei phei ahile, a violin bom chu ahin mun, alah a vetna ahile, abom a chun Sohyun le Jihu min akijih in, ama jong hin aven amo nui jin. Junpyo in Jihu te inchan hi aga jui lut tan, ama jong hi asunga lut ding atile la alut ngam jep pon, amai a chun avah lele in, ipi abol lhon ahi ding o tin alungthim kei je. Jihu in window a pat in Junpyo chu agalmu tan, ahivangin Jandi koma hin ahung e tin jong aseipeh deh poi. Jandi in ibola in a koimacha umlou ham atin ahile, Jihu in mi aum ahile kei kaning akitel jin, kei kaumlou tengle bou hung ji u ahi bouve. Ahin nang koma kaum ahile imacha kati pon. Ajeh behel in nang koma kaum ahile seithei lou khat khun nom kasa lheh jengin, nang na um ahile alumna khat aume atin ahile, Jandi jong chun ima aseipon ama jong amoh nui tan. Ajachat le akiphat lam man chun nehthei chu anetai. Jihu in, Junpyo in ipi bola nadei ham ti hi kahedoh tai atin, Jandi chu anei phei in achop gu in ahile, Jandi chu akihetmo sah in. Hiche laiya lim khu Sohyun hilou ham chule Sokol jong khu injo a imu Sokol chu hilou ham atin, aumchan chu Jihu in ahetthem phat in amoh nuisat e. Pam langa Junpyo la aum mo jel tan, ama jong alunghan man in thing chu suhchot touchot atho tan, anga nga vang hin khatcha ahung potdoh lhon lou phat hin alung agim cheh cheh jeng tai. Jihu in kaloi hon asei hi hung dih ding ahi. Sohyun toh hin boina um hile, nang toh jong hin kineina kanei lou ding ahin, Sohyun in pasalpa chu kakichenpi lou ding ahi ati e, atin. Jandi in lungdong tah in achuti le la atin ahile, Jihu in akichen lhon lou ding vanga akikhitna aumpoi. Ken jong ama hi kadalhah phat ahitan, ipi hile kipa aume. Nang jeh a Kalungset masapen nu Sohyun hi kalhadoh thei ahi, atin. Jandi in thuchi khat in veljat kikhen jongle chun nakithah muto kit teitei lhon ding ahi ti aumin, nangni jong nakimuto kit lhon ding ahi, atin ahile, Jihu hi thipchet in abana chun akingaijin, Jandi in. Kipa umtah in Sohyun jeh in ken jong kalungset masapen pa kadalhah thei ahi, atin. Jihu chu achunga akingaijin nomtah in a imu tai. Junpyo in angal lal behseh phat chun ama jong agari sunga chun alut in gari chu atol in achedoh tai. Ama chedoh jou jou hin Jandi ahung potchat tan. Jihu te in lang chu aven. Ana damsel tan atin ama jong ache tai. Insunga Jihu hi achangin aumin akigelgel jing tan. Abanga akitah Sohyun lim chu aven. Khonung le kakisih maithei ahin hijongle tua Jandi kasoldoh hi phana chu na atin. Aloipa in adei ahi jeh hin ama hin imacha asei ngamlou ahi. Jandi in a glove adalhah chu ahin mudoh in ahile, aman jong a glove chu aveve tai. Junpyo alunghangin apao nom tapon, thipchan in akichemin, Woobin in, Junpyo hi ipi ti kit hitam atin ahile, Yi Jung in, Jandi ji hi kit maithei ahi ati tai. Chupet hin amaho group a hin message khat amu soh kei uvin avet uva ahile, Jihu in, Ice hockey rink mun a hung uvin game khat kichem ute atin Junpyo in ama koi hijeh a eikou leleu ham ati tai. Amaho thum jong aga che tauvin Jihu in ana ngah in. Junpyo in date a che ding nahi hilou ham, jan khang laitah ibola neihin kou u ham atin ahile. Jihu in, kei jong kati hijeh ahivanga boring kasah val a kahung jamdoh ahitai. Numei a easy behseh ho hi keima type ahipon. Jandi hi tomboy that ham kati ahile, ana numei that e atin, anuijin ahile. Thusei dan chu Woobin alungdong in, ipi nati ham atin, Jihu in, ka in chan a eihin jui lut in, chuchu che tan tia ken ipi ti kamo soldoh ding ham. Ajeh chu Sohyun jeh a kalung nom lou hijeh a atin ahile, Junpyo hi alung ahang gu thim thim tan. Jihu in, Jandi hi pastime tilou in aphatchomna ding ima aumpoi tin asei sei tan ahile, Junpyo in, nathi nom ham atin alunghang in, anung chu adal tan ahile, Jihu jong chu ajam in. Junpyo jong chu akisep lhu in ahile, athang atom val in ahung thoudoh in anung chu adal kit tan. Aphah phah hin, Jihu chu ason lhu in, a helmet aladoh in, amaichang chu suhkhet toukhet athopeh tan, Jihu in, Junpyo mama na ding chun atahsa vang ase behseh poi atin ahile, Junpyo hin nathi nom mong mong ham tin alunghang lheh in, Jihu in, Nang toh nakimatna imacha aum tapoi atin ahile, Junpyo alunghang in avo in aloi teni hin aga kham lhon in ahile, Junpyo in, Jandi nasuhlhasetna ahile, kaloi nahi nahilou kahepon, katha teitei ding nahi atin. Jihu in, chuchu nama sei ding hi chu la atin, ama jong ahung thoudoh in. Tuchan a Jandi nadalhah thei nailou ham. Lungtheng sel in ana sei le chun hichan chan kagei lou ding ahi atin, Junpyo alunghang in ama jong thipchan in apotdoh tan. Khat teni hin Jihu hi akaithou lhon in, Yi Jung in nathilbol dan hi aval thim behseh e atin, Woobin in ipi bol a nama sei lou ham atin ahile, Jihu in, ka robot eisuhset peh jeh a, abat eisah ding um nalai ahi ati tai. Jandi in alhun hin Junpyo agelgel in, akenga thil abupeh a, Junpyo in thil manlhom ahivanga namansah lou ding ahi ti chu ageldoh in, chuteng le Kalungset Nenei tin ati jong chu ageldoh in ahile ama jong hin nommo asa lheh jengin. Chupet hin aphone ahungin alah ahile, Yi Jung in khat teni kinah thu chu ahin seijin, Junpyo akisukha e ati phat hin, ama jong tija valin gangchal in hospital lang chu adal jel tan. Kotna Junpyo min kitah chu aven, aman jong kot chu ahongin, asunga chun agalut tan ahile. Junpyo chu khohe louvin oxygen mask ana kitun ana umin, Woobin in, Jandi hung ta khum e, hung thouvin tin akap tan. Jandi in, ipi thu ham, ipi dia hitia i um ham, chi hi jou jou thu hi chu na atin ahile, Woobin in, nang chu kaga kimupi ding ahi tia potdoh a hung hiti ahi e tin, Jandi in nopmo asa valin akoma aga chen ahile, Junpyo khat chu ahung mo kheh lhah in, ama jong hin athi ahisah tan. Na koma sei ding tampi kinei ja, ipi bola hiti nahi ham atin akap tan. Yi Jung in, nilhum keiyin lungnommo tah in aumin, phut lou helouvin ahung hiti tan, nang koma chu ngaidam kathum ding ahi ati chu la atin ahile. Jandi in, kei joh in nang koma ngaidam kakithum ding ahi bouve, na koma jou kaseijin, na ngainom thucheng ho jong kasei naipon, Nang kasoldoh jou chun kei jong kakisih lheh jenge, lungset tah in hung thoudoh in atin akap kap jing tan. Hitia hi na um ahile, na ngainom thucheng chu ipi ti kasei ding ham atin, ama jong hin athi ahisah in akap kap in ahile, Junpyo hi amit ahung hahdoh in anuisevin a mask ahin kilahdoh in, amu phat hin Jandi hi alung adong keijin, aloi ho jong hi hanui in anui uvin, amaho hin abol thu u ahi. Yi Jung in, natija val behseh na, kengkoh jong achom chom nahin kibu ham veuvin atin, ama hi lungkin vala kengkoh chom chom ahin kibu ahi. Junpyo jong chu hanuijin anuijin, Woobin in, kei vang Junpyo hile, kisihna umlou hela kathi thei ahitai tin adaijin, Jihu in nani ni lhonin nalou chal lheh jeng lhon e atin, Junpyo in, injo a sei ding nati thucheng, Ka ngainom pen chu nei seipeh in tin anai jin ahile, Jandi in, adammo jong nahipoi atin alunghangin, amani akidal kah hin Jihu hi thipchet in ahung potdoh tai. Jingkah khat hi Jandi walking a achen ahile, anunga min ajui tabang hi ahet phat hin, ama jong aga kinunghei ahile, anunga holoi hi kihetmosah tah hin ading uvin, ama jong kihetmosah tah in exercise bol pum chun ache phei jin, khatvei hei in akihei in ahile khat ho jong chu kihetmosah tah in ading kit tauvin ahile, Jandi hin aginmo thim phat hin ama jong akiheh lele in, khatvei jam in ajam tan ahile khat ho jong chun anung adal tauve. Junpyo hi gari a pat in ahung kum in ahile, Jandi in mi khosunga ipi nahung bol ham atin, Junpyo in, hibanga lampi a ice tama in a umlou a hoiya che gon nahi ham atin, Jandi in exercise bol a kahung ahi atin ahile, Junpyo in, na exercise bol jong mi vaicha ho toh nakilou e, gari sunga lut in atin ason lut tai. Golf kichepna mun a hin apui jin, Jandi avon jong chu akikhel sah e. Junpyo jong golf chu akichem tan, chomkhat jouvin Jandi jong chu abol ding dan ahil tan. Jandi in jong abol ahile, a golf stick chu aleng jal in bodyguard ho khat hi asep kha tan. Khatvei akhet kit ahile, a ball chu twi lah a akile lut in. Chuphat in akengkoh asut in aga lut gu in ahile, Junpyo in aga pom doh tho in apui doh tai. Restaurant khat a hin apui jin, chef pa hin amasang lhon a nga chu ahin at tan, nal tah in ahin tung doh tauvin ahile, Jandi hin ave in aducha lheh jeng tan. Aman jong anga cha cha chu ane loi loi tan, aneh dan chu Junpyo in ave in ahile, ati aja val in amo vet tai. Jandi in, ka va val in kane jou tapoi atin, Junpyo in, na neh chai ahile che tate atin, ahung doh lhon tan ahile, Jandi in, nang ana che masan atin, ama hin aneh mo u chu a inkote dinga hi aga kipek sah ahi. Kipah tah a ahung phei ahile, pasal khat toh akitat to in ahile, athil choi ho chu tol a athang jeng tan. A school uva numei thum ho chu ana hi kit uvin, khat nu hin, laiya hi ipi nahung bol ham atin, tol a athang ho chu ave uvin ahile, neh mo ngan chang ahin, khat nu hin, nuisat tah in, mi neh mo ho hi na neh got dan ham atin, khat nu hin, keiho neh ngah in lang kaneh jou teng ule kilah in atin. Chupet hin Junpyo aga chen Jandi koma, laiya ipi nabol nalai ham atin ahile, pasal khat pa hin, nuisat tah in, amanu hi koi ham, nasohnu dan ham atin ahile, Junpyo alunghang in, a-om a chun aman in, Thipbeh a na um ding hei ahilouleh, na company chungchang thu hi jing le newspaper a na sim nom ham ati tan ahile, khatpa hin ngaidam athum in, Junpyo in, kei kom hilou, ama kom joh a na thum ding ahi ati tan, chuphat in khatpa in jong Jandi kom a chun ngaidam athum tan. Junpyo in akhut a chun akai jin apuidoh tai. In agalhun le ankute hin atuitui ana ne uvin, ama hi alungdong in, hoiya kona na kilah u ham ati in ahile, anaopa hin Junpyo in ei order peh u ahi ati in, apa hin chef pa ama tah hung a eihung thah peh u ahi tin akipah lheh jenge. Ama jong thipbeh in a room a chun alut tan. Message khat ahung in aga vet na ahile, Junpyo in, in a neh thei ho chu khat chacha na neh neh lou ding ahi ahin ti in, a inkute abol phat chu agel ahile, ama jong akipah lheh e. Ana tohna hin lunggim tah in aum in ahile, aloinu hin ipi nati ham ati in, chupen hin Junpyo in phone ahin bol in, aman jong ala in, restaurant a ka um in ka boi vale atin akihoupi nom lou jeh chun, customer ho in akou dan khun aum tan, boi dan dan chun phone chu athat tai. School swimming pool a hin ana kisil kit tan, ama jong ahung potdoh got na ahile, Jihu ana um e. Pam langa ache hun in Jihu in coffee achoh peh in, break phat jongle practice na bol ji dan ham ati na ahile, Jandi in, swimming ka bol le nom kasa ji e ati in, Jihu in, boina na nei ham ati in ahile, Jandi in, nang la boina na nei ham ati in, Jihu in, music sheet ka dalhah jeh a hung kahi bouve ati in, chupen hin Junpyo hin ahin call chan in, aman jong school a ka um e ati na ahile, Junpyo hin Jandi ahin dong in, Jandi hin akisil e ti in tin alepsah tan. Junpyo hin ka hung ding ahi, ini ngah in ati in, Jihu in Junpyo hung ding ahi in namu nom ahile ngah in ati tan. Jandi in in a bol ding khat ka nei je, ka lung akine ati in, adingdoh in gangchal in achedoh tan. Ama achedoh jou jou hin Junpyo aga lhung chan in, Jihu in coffee ni achoi chu amu phat in aman jong midang khat toh nana umkhom dan ham ati in, Jihu in jong ahipoi ati in alep peh tai. Jandi a room a pat in ahung potdoh in ahile, doorbell ahung ging chan in, anaopa hin koi ahi ding o tin, kot aga hon ahile, kot a chun Junpyo ana ding in, chuphat in anaopa hin kot akhah in, gangchal in apa koma chun, Junpyo ahung e aga ti tan ahile, anu le apa jong chu aga che lhon in, Junpyo mel amu tahtah lhon chu kidang asa lheh jeng lhon e. Junpyo in, ka hung lut thei ding ham ati in ahile, anu le apa hin henge ati in akou lut lhon tan. Atousah uvin, amasanga chun atou uvin, aveve jeng uvin, Jandi in hibanga vaigei a ipi nahung bol ham ati in ahile, apa hin hoiya vaigei ding ham pung 10 bep hi nalai ja ati in. Junpyo in Jandi pa chu hepa ati in ahile, ama pa jong hi hepa eiti e ati in akipah kei jin, anu jong chu henu ati in ahile akipah kei ji. Junpyo in, lungset tah in tujan nei gisah uvin ati in ahile, Jandi in, angol thim nahi tam? Ibola na in khobang nop nahin dalhah a laiya hin nahung gi got ham ati in. Apa hin kipah tah in henge nagi thei ding ahi ati in, anaopa hin eini imut khom ding ahi ati tai. Night dress a asah uvin ahile, ama ding in aneo jeh chun asing teng tung in, anu hin, ipi naki-ah vangin model toh nakilou e ati in apahchan. Jandi in ankute umchan chu athi mah lheh e. Junpyo tah a tabang chun apa le anaopa hin akibol lhon in, anu hin lupna asem chai ahung potdoh in, avet uva ahile a room u chu lupna lentah a ana sem in ahile, Jandi hi anu chunga chun alunghang jah jah tan. Jan hin abon chekei uvin ahung imu khom tauve. Jandi in Junpyo koma hitia bol tahtah ding nati dan ham ati in ahile, Junpyo in, nom kasa lheh jengin, iti dan a main bedroom jong ka toilet sanga neo ham ati in ahile, Jandi in, na toilet chu a normal lou ahi ati in. Junpyo in adan chu hitia hi ilup ji ding u dan chu lana ati in ahile, Jandi in nanop chan chan enjoy in kaki imut tai ati in. Junpyo in, refugee hinkho mang dan in kakigel in nom kasa e ati in ahile, Jandi in, nei houpi pi kit na hile katha tete ding nahi ati in. Junpyo in, blanket khat silkhom hi kavet na hile family tahtah toh akikilou e ati in ahoupi na hile, Jandi chun amit asing in, phulou helou in apa hi akhang mangmang in ahung thoudoh in, anung imut kit tan. Abanin anaopa hi akhang mangmang hin, Junpyo khut chu atham in, ajut lele na hile, Junpyo in akhut chu asat lha in, ama jong hi akitom tom in, apa le anaopa hin akoi chah khe in ahile, a imu thei poi. Tunia episode 8 isei u hichan hin ana chai taute.